he saw a man blind from birth. And his disciples asked him, Rabbi, who sinned? That's John 9. Who sinned? His parents or who? That he was born blind. Jesus answered, it was not that this man sinned or his parents, but that the work of God might be displayed in him. He or we must work the works of him who sent me while it is day, for night is coming when no one can work. Verse 5. As long as I'm in the world, I am the light of the world. Having said these things, he spat on the ground and made mud with his saliva. Then he anointed the man's eyes with the mud and said to him, go, wash in the pool of Siloam, which means sent. So he went and washed, and he came back seeing. The neighbors asked those who had seen him before as a beggar and were saying, is this not the man who used to sit and beg? Some said, it is he. Others said, no, but he is like him. You see, when God is making an impact and inroads in your life, people get divided about you. Say some saying Nguye, and others say I'm Nguye. And there's a split because God has intervened in your issues. Some said it is he. Others said no. Ufana naye. Because they can't take that the issue and the matter and the challenges that you had yesterday has been dealt with. They were happy seeing you struggling. Nabakwaziyo bayakuphika, nabakwaziyo bayakufanekisa, bahamba bezibuzisa ebantwini. Ithi le ncwadi abapheleli ngokuzibuzisa bodwa, bade bayobuza nabazali bakho okokuba ingaba nguyena lo owazalwe imfama. Now I want to join two things. Tolo bese ngihlala phansi. In chapter 5, we read of a certain man. Now I'm glad that the theologians are pending. We read of a certain man. Now, ama-gospel ane-tendency yokubiza abantu abangamadoda ngamagama. Ibe ngabantu ababhinqileyo qha ababizwa nge-circumstances abazibhaqa bekuzo. Kodwa uYohane is doing something very unusual. He calls this man as a certain man. But Dilinde, I want you to come with me as we dig around these two passages. Ngithandazela ukwenzela uba umthola ngayithatha emlomeni wami le. Come with me and let's dig around these two passages. You have a certain man who had eyes. Yes, he was lame. Yes, he could not see. But, he has eyes, he could see. But he could not walk. But the guy, Okutwa Makaya Siluam, he was born blind. Okay. So he has never seen Jesus. Yeah. John 5. Mongo. Ninalendo eneti. Humanetics of suspicion. Yes. Bazasala beyitoli bayithukthina babazalwana bafake ikolora pendini.
we go down with this passage, kule down at a certain man, faki gamalak, just me. That certain person, that specific person is me. Akabizwanga ngegama, ngabomi, ukwenzela uba mna nawe sifaka amagama ethu. He's a certain man. He can see. He is lame. Utulohan. Jesus entered the sheep gate. And he says, initially there was no gate there. But when Nehemiah came back to build the walls, he created a gate that is facing the temple door. Because bekuthi ngexesha lomhlatshelo bekuza kuqhutywa iigusha neebhokhwe namahobe okuzokwenza umhlatshelo ngawo. And so Nehemiah built a gate. And it was called a sheep gate. But uYohane, after entering the sheep gate, there was a pool. And it was called Bethsaida. And around the pool, there were porches. Don't money porches. There were 5 verandas. Upper ngakwi-pool. Andifuna uya kumqimbi ukuthi i-pool ibithenile. But there was a body of water. Whether it was a swimming pool, whether it be kodwa there was a pool. It was water percolating from the ground. It was water coming from the rocks. Doesn't matter. The commands. And kwakuko into akholelwa ngabantu abahleli kwenye verandas u5. Now, I was reading this. Tolo. This is very funny. Or maybe to me. There were no teachers in this group. Sure. Okay. There were no ministers. There were no well-to-do people. It was a group of lame people, blind people. Abantu abanemizimba eshwabeneyo, abantu abazinyonga. Yayazi inyonga. Sisiqhwala. Bahlelapha. Wathi umoya ingcwele kum. Ntakama ndithi xa uthetha neseket kamfundisi umbelebe. Thana kubantu baleseket. Be careful to associate yourself with the people of the same sickness as you. Oba, kula varend. Bakokelelene abantu abanesigulo esifana the same impediment. Likhona ichibi kodwa komfama ezawukhokela isikhwala ngoba kwayona imfama idinga ukhokhelwa. And ingakamsa umuntu echibini. It's a group of people who are struggling with the same challenge and no one adds value in their conversation because but with chronic condition. Chronic. Chronic. Not Tuka. 3 years ago. Dinesiyezi umzimba mushushu ndingaziqondi banitheni xa ndifika kugqirha the first examination what is straight hospitalization xa bandipopola what is type 2 diabetes chronic. They got chronic medication as we speak. It's a chronic. It's something that is going to be like that until we get to poop. There are no chances of changing. Chronic. Kapela ikliko kuyo. Are you clapping or clicking with people who are chronic because they will rub their chronic over to you? Now the melanin
Now abefundisi noBhayibheli nabashumayeli nomama bomthandazo abahambela abantu esibhedlela nasezikliniki bangqinelana nami. Uyabona mina nawe singasebenza esibhedlela. When you enter the ward, you are met with a perfume that you can only find esibhedlela. Abantu basebenza esibhedlela, they've gotten used to the smell. Okay, mandisiyeke isibhedlela phandle kwakho uba la room yakho uhlala ivalile okokoko, windows are never opened, izihlangu nekawusi zigcwele yonke indawo, uqhelana nesa smell kungabi kodwa wrong, kuthi kwangena umuntu ongaqhelanga athi manditheni lelo kwanuka ngokwapha endlini. It is because your nostrils can no longer separate a chronic smell. You have gotten used to, and when you don't mind the group of chronic people that you associate with, you'll end up in a chronic condition yourself. Now, that guy could see. The one who chapter 9 was blind. He has never seen Jesus. uYohane akatsho ukuthi lo wake akatsho nokuba wake weva ngoYesu. Akatsho uYohane ukuba kwaUyesu ke yena wake wadibana nalo mfo. But there are no signs zokuba bake badibana. And so balele the chronics. Balele bo. No phofu abanye abalalanga. Bamile basimelele ngendonga. Abanye boyame ngendonga, abanye bayakhasa, abanye izinto chronic, uyanuka bakho umuntu obafunayo. IBhayibheli addresses them as the rejected, the isolated, the unwanted. Abekho teacher, abekho abefundisi, abekho mama bomanyana, abekho abantu abaphilileyo. It's a body of people who are in a chronic condition. Imhlungu ngecawa yethu. Tolo. Awuyasiwisa. Ubuze without reacting. Why some people are referring to us as the church as a Woolworths? Without reacting. It is because it's society kama khuluma mtambo ibi attract abanqile ndawo. It's society kama khuluma mtambo ibi attract abantu abangafundanga. Abantu abangamahlwempu. They knew about that place that is called a house of mercy. Mark 5. It's society kama khuluma mtambo. They understood very well. Lato eda manqila namabhata nabaphangi bonke bayabizwa, bonke bayasindiswa. But the current 21st century Methodist Church, it's a church that doesn't want people who will be liabilities. We pay attention to people who drive. We pay attention to people who stay and live at certain areas because asifuna abantu abahluphayo ngoba behluphekile nje bazawuba ngumthwalo kuthi. Yandothusa uYesu. Uya kwaba bantu abazi-liabilities. Uya kwaba bantu abangumthwalo kuthi. uYesu is associating himself naba bantu abangumthwalo kuthi. Aba bantu abane-challenges. Aba bantu abangamahlwempu, aba bantu abazinyonga, aba bantu abashwabeneyo. uYesu uyakubo. Kodwa uYesu deals with specifics. But bekhona abantu
identify, selected a certain person. A certain person. Ungacinga okokuba ngoba usecawe uhlabelela ushumayela uthandaza ukuthi you are likely to fall in a list of people who are identified by Christ. Ngoba bebebaninzi begula bonke. Kodwa Jesus identified a certain man. And he came to him. Now, the gospel ka Yohane ibuye indibhide. This guy never cried out to Jesus. No. Jesus identified him. Jesus identified him. And now we have to call it conversation. It's in dog. Ati lomfo. 38 years. 38 years. Now there is this verse that, if I may, I want to take it as a theme, okay, the text. It verse 6. When Jesus saw him lying there, Jesus knew that he had already been there for a long time. So kaikala inebalisa esithi ndizama ukungena iminyaka u38 ndisenza lento uYesu knew. And uYesu did not want any rhetoric from him. Ebengafuna mbalisela ibali ngoba uYesu uze kuye ngoba esazi okokuba there is 38 wasted time in one place in a chronic condition. And uYesu uthi kuye. Uyafuna? Uyikhaphile uJola lo phathi. Andizunimoshela ixesha kahle. Kodwa uYesu ubuza lo mbuzo. Now, a person who's been in a chronic situation for a long time don't think straight. Kume umnininto zonke phambi kwakhe umanqanqa inzimbehle ezinye umavula kuvaliwe umavala kuvuliwe ubuza umbuzo oyi-breakthrough uyafuna la ivalo mfo uyaloqa andinamuntu. And that's where the problem is. That's where the problem is. uYesu uyabuza ufuna ukuphila na impendulo yakhe andinamuntu. Kanti kumeba ngiphambi kwakho wakhala ngokungabikho namntu nje kanti ngubani lo ome phambi kwakho ayikuye nalo othi mina ndindlela mina ndibubomi mina ndinyani akho mntu oyawuya kubawo angathanga kanti weza kum. Ngubani lo ome phambi kwakho? Waphendula umbuzo phofu ke. I don't blame this man. He is living in a chronic situation. Umuntu one-issues udla ngokungayiva lento ethethwa kuye akhawuleza aphendule lento engabuzwanga. Kodwa isimanga sikaYesu, he ignored the answer. Jesus, and you're not glad okokuba zikho impendulo ozinikeza uYesu azi-acknowledge. Ngoba uyabona uYesu uba you are a danger unto yourself. And he ignores you. 38 years of wasted ability. Lele kukwini lomfu. Now keep this man engqondweni yakho. Ume phambi kukaYesu uyambona. Chapter 9, umfuasa sindwam zanga mbona uYesu. Uqove udaka uYesu wamjobha emehlweni wathi kuye hamba uyohlamba. Esilwa wahamba uyohlamba. Ngexesha sebuya ebona Jesus was never there. So he never saw him. Akambona ngekakaboni.
ngoba bengaboni. Akambonanga selebona ngoba uyese bengasekho kuloo ndawo. Kufika abantu, including disciples, they are asking themselves, and there's a split of opinions. Ekugqibeleni bayamfumana. Uthi lo mfo. Mna kufika umuntu kum. Fika umuntu kum. Ngexesha ndimfama. Waqova udaka. Wathi jophe emehlweni wathi hambe uyohlamba. Esilwa mngaya ndawuhlamba. Ndabuya sele ndibona. Bathi ke aba ngumoni lo. Ngokwenza lento ngeminye yeSabatha. Athi lo mfo adiqinisekanga uba ukhona na umoni onamandla okwenza lento. Baqabukiswa impendulo yakhe baye kubazali bakhe bathi khake nisixelele nguye na lo nyana wenu. Bathi abazali mdala zibuzelena bakuye baphindele kuye lo mfo babuze the same question aphendule lo mfo. Athi okokuba lo mfo ungumoni okanye akangemoni andiyazi. Into mna into endiyaziyo leyo kuba bendimfama ndingaboni kodwa ngoku. Now, he never saw Christ. Sure. But he acknowledged the healing. He never saw Christ. But when the healing happened, he acknowledged it, but he was obedient because there is no healing without heeding the word of the healer. The other one saw Jesus. He was already healed. But because he did not believe, he could not recognize his healing. And that we are so happy. They called him like Yaakov. Pick it up. Pick up. And I'm inviting people in Kabir. The Kabir. Pick up your problem. Let the word tell her, let me kukula. Because as long as you decide party, you'll always want to have reasons why you can't move. Dilungisile imilenze yakho, akamukalela ingqondo, milenze yami qina. uYesu sewenzile umsebenzi. The first thing, phuma kwigroup yama-chronics. You've been manipulated, it's been a long time. They are abusing you. Second thing, ngamanye amaxesha zichithwa ngabantu abanidi izinto abaxhomekeke kubantu ababasebenzisayo to destroy the church. Usebenziseke. I want to say to people like that, abalapha endlini, stand up and say, not anymore. After this service, I'm picking up the mat. Andisalali phansi kudala kudlalwa ngam. Andisabuyeli phansi phakamisa ikhukhu lakho. Uxelele ingqondo yakho ithumela umyalezo enyaweni zakho uthi inyawo zami qina. There is a future for me. Jesus has done the work. Hey. So Jesus knew when he saw him. Abana ayikwi-20 xa uzapha emthandazweni uzoxelela uYesu insizwe zakho uyazazi. Into efuneka uyenze. Funeka ndincedeni batakwethu, ndincedeni. Funeka xa ufika apha uthi
38 years. It may not have been 38 years in your case. It may have been 3 months. But that's too much for being in a chronic condition. Stand up now and say, I've been shown the mat that keeps me prisoner of my condition. But hear the voice of Jesus and be obedient when Jesus says, pick it up. Akhomntu ozokutholela i-chronic yakho. Akhomntu ozakutholela. Uthi Yesu, you participate in your healing. I've healed you, but you've got to stand up. And don't just stand up. Pick up the chronic. Pick it up. Pick it up. And raise it and walk around. And say to people, that's Dibabile ngoku. Dibabile ngamandla kaYesu. Ngoba uYesu nditendilele mna. Comfortable phezu kwa wathi uyasukuma mfondini. Ingxaki yakho ikule ntulele kuyo. Ingxaki yakho. It may not have been 38 years. It may have been a week. But that is a very long time of being abused. Sewavuma zonke ngoba ucenga ukuthandwa. Mayithi mayiphela le nkonzo uthi I don't care. I don't care. I can't be because I don't care because I'm tired. I'm tired of this life. Selefiki, hi bazalwana. I don't want to believe befundisi bami. Okokuba uYesu udabula amazulu. Waqhubela bethelelwa emnqamlezweni. Wangcwatshwa. Engcwatshela okokuba ndihlalele i-chronic condition. No. uYesu udabula amazulu wavuka. Ukwenzela uba mna nawe sibe ngabanqobi. Kuthe xa imbona mama Bhayibhile. Ngexesha mbona akadinganga ihistory yakhe. Yinto. Yabona khona abantu abacinga uba bayakwazi. They talk about you. They gossip about you. They know your challenges ngoba nawe uhamba uxelela wonke umuntu ingxaki zakho. Ucinga okokuba bayavelana nawe kanti xa bekwelinye icala they talk about you behind your back. You are vulnerable because you are needing something. And those who've got what you need, they abuse you. And because we are abused, uhlalele abuse. uYesu uzothi ke namhlanje at 3:05 into ezakulungisa kukusukuma. Into ezakunceda sukuma. Sukuma uthi wawugqiba usukuma uhlele ubele emva. Umjongo uYesu. Enqinisekile uyawuthi xa umjonga amehlo akhe azabe kulaa nto yona. Ngamanye amazwi uzawuthi uYesu yabona umile ngoku ungabisahlala phansi. Thola laa nto. Thola laa nto. Ungagqibi into kokuyikho iphakamise. I wish this church building was bigger. Because I was going to say, pick up anything that has placed you in a chronic condition and walk around with it. And walk around with it. Uyibambe ngesandla sikamoya. Uthi le nto ndidiwe yiyo. Le nto ndidiwe yiyo. Ukusabisa ifundi le nto. Ibakutsheleza. Wakutsheleza uthi abisapiyeni le nto. Uyathi ndikhombisile. Awuzithathela ngomuntu. Ihlupha wena. Isahlupha nangoku. Bathi abantu belela busuku. Ububalisa wena ngalento abantu abakufake kuyo balele bona. Uthi uYesu stand up. Pick it up. If you have a challenge, yabona becaweni. If you have a challenge, kokwami into ongazaziyo. Yabona kokwaba abantu abecaweni who will never say I don't know. Oh, wena unethamsanqa. Okanye lelishwa bethuna. Lokho kuba bonke abantu abahlebayo baza kuwe.
bonke abantu abahlekayo baza ku awuke ubuze ukutheni kungakaze kufika umuntu othetha inyana babo bonke abantu abaza kum bahleli ngamagama abantu. It is because we have been chronic chronic yaba bantu is rubbed off kuwe awusabubona ubungozi. Ndicela umvuyeso sithi kudala ndibona kodwa bekungakabi ready ebaskeni. Bekungakabi ready ebaskeni, bekungakabikho ready econventionini. Bendifuna side sifike kumhla ka-7, bendifuna side sifike kumhla ka-7 and ndiza kunika amandla aba bantu abakumanipulatayo. Ndifuna uphakamisa olukhukhu bekujongile uthi unam noma ndihamba esigodini sokuthunzi lokufa andoyika uphakamise le chronic abayirabhe off kuwe uthi ndidiniwe ndidikiwe ndiyaphuma ngoba ndidibene nobani. These abantu abaphakamise ichronic ndifuna wena wedwa, ndifuna wena wedwa, ndifuna malume kudala ngiyabhise ebantwini umalume akude kulungele andifuni malume kudala kuqhunyiswa pha endlini akude kulunge kudala kukhanyiswa amakhandlela pha endlini akude ikhona ikhandlela igama layo ku-JE SUS uyesu igama lakhe umdali ngumgcini uye lo oncamathisele inkwenkwezi emabhakabhakeni zihleli nguye lowo oncamathisele inyanga esibhakabhakeni ihleli. Hallelujah. Athi uDavide xa ethetha ngaye athi kungakuhle kuba ndiwele ezandleni zikaYehova kunokuba ndiwele ezandleni zabantu. Nguye lowo othi kuwe thatha suvila apha sele kufike isolution. Yebantakwethu nani asazani ngaphandle kwamandindi phofu abalapha nomalakazana basekhaya. Otherwise mna nani asazani andizazi izinto zenu, andizazi tu. So akho mntu ozawuphuma apha ethi bekushunyelwa ngapha. Phofu ke uba ucinga loo nto sukuma wena uphakamise le nto. Lento iza kuwe sukuma and lift it up and say ndifuna wena Yesu, ndifuna wena Yesu. Masithandazeni, masithandazeni. Jesus does not heal. No, Jesus does not heal. Jesus makes whole. Uphilisa ngokugqibeleleyo. Akafaki plaster. Uyaphilisa. Asigonyulula isilonde. Akhuphe ububomvu obungaphakathi. Usheke wena nebala kodwa isilonda sipholile. Now what we do in the church, we go to a uniform organization. So mbathise i-chronic leya. Fika pha umanyanweni ndibe ngxaki ngoba khange kulunge mna kuqala. Andicinga uba somanyanweni kuzawundilungisa. Umanyana nilungisi mntu. Umanyana nilungisi mntu. nguYesu olungisa umntu. Ukuze umntu alunge funeka aze kuYesu. Athi ndifuna wena wedwa. Bethafana mntu. Tonito.
To be able not to move our eyes from the mat, especially with chronic. And so this is the opportunity. Go figure kaya. Go figure kaya. Ezizinto zikulilisa mini nezolo yofumana zikulindile. Kodwa nalithuba naku Yesu. Naku Yesu. Naku Yesu. Nansi into ofuneka mina nawe siyenze. Be obedient. Just for once. Ubona uba uzukwenzeka nawo mahluko. Ndiyazi kudala uyishunyayezwa le vesi, but khawuke uthi ndawuke ndiyenze le nto uYesu athi ndiyenze, ndibone uba kuzuba khona umahluko. Ngoba umfo wasesini wam azange abethandabuze, kodwa xa kuthiwa ya waya wahlamba wasila. Abamile ngicela siguqe kwindawo esikuzo. Let's talk to God. Ungamamela umthandazo umuntu osecaleni kwakho. Thetha lento ekuwe naku Yesu.